Хазна ӱлгӱлері чонны саннығ технологияларға кирерге хаҷанох сағын чӧргеннер. Амды тиксі телекейҷе коронавирус тарапчатханда, ол пӧгінні толдырарға уғаа чахсы оңдайлар пол пардылар. Іди 6 апрельдең сығара хазнадағы прай школалар интернет пастыра ӱгредігні пастапсханнар. Кӧрерге кирек, хайдағ оңдайларнаң, хайдағ сылтағларнаң, че ӱгретчілерге постарына 2 неделяҷа кирек полған, хайди олар мынаң мындар тоғынарлар. Ам ӱгретчілер кӧмес тимделер. Ікінҷі, хайди тирге, пістің шаговс олғаннарны кӧктірерге. Че піс сағынчабыс, хазых ла сыхсабыс, ӱгредігде піс читпелебіс. Асхыс аймаандағы ӱгредіг устанызының азынадох иртірген істезіглері аймахтағы олғаннарның 38 ле проценті чахсы интернеттіг паза сотовый палғалыстығ полчатханын кӧзіткеннер. Пасхалары наа ӱгредіг оңдайларына тимде ниместер. Ханҷа даа пала, может, даа кірерлер ол платформаларға учебный. Ноо ниме кӧрерлер анда, пілбинчебіс, потому что платформалары мағат таа тимде ниместер, сағынчам. Кӧп пала андар кірзе, платформалары мағат тоғынмин сыхчалар. Аннаңар сурығлар найлы кӧп. 60 процентке кірчеткен палаларның хай пірезі тастых аалларда чуртапча. Андағларның пірсі Аевтар аалы саналча. Мында сотовый палғалыс таа, интернет тее чоғыл. Даже телефоннар прай палаларның чоғыл, я. А уж компьютер, интернет, андағ ситуация. Ӧскӱнге, например, учитель тимнепче, я. Тимнепче, я, и палаларға ибзер апарыбыс. Ӱгретчілер сидіктеністерні пӧгіп, WhatsApp-та, Viber-да паза ВКонтакте алынҷа ӧмелер тӧстеп алғаннар. Че пу даа наа оңдайлар тіріг чох нимес, аннаңар школадағы осхас пілістер пирбинчелер. Мында хайди даа пабаҷыларның полызии киректелче. Кӧбізіне ибдең сығарға чарадылбинчатханда, уроктарны амды палаларнаң хада ӱгренерге оңдай пар. Аалдағы олғаннарның кӧбізінің компьютер пар. Че интернет хайдағ-да уйан тоғынча. А прайзы пір саңай тоғын сыхса, уламох уйан сидік парча. Че піс сурынчабыс ӱгретчілерді, сурынчабыс іҷе-пабаларды. Мында полызарға кирек олғаннарға. Хай пірее палаларды кӧрерге кирек, ибделер бе, пірее нимедең айғасчалар ба. Іди хорғыстаң тоғыр режимні киріп, ӱлгӱлер кӧп сурығларны пӧкчелер. Аның пастағызында саннығ технологияларның тоғызы сыныхталча. Мында прай читпестер ілезіне сығарылып, тӱзедіглер кирілерлер. Ікінҷізінде ӱгретчінің тоғызы палалар. Ӱзінҷізінде пабаҷыларның палаларына хайии кӧрін парар.